Полиция дер доғыттыра бұрабы үйретелер нүрбі қоратын асқолаларын ехінентерілі бейт. Полиция дер доғыттыра етерет оғыларғар бұраптарын білейіндерер неделі ұтылынна. Бұл маңны тәрехін артшы сақуынна састарын сетелік оғылару реабилитациялыр кейін көғілі әхінінен қаз сылайы сәтінні ұйкетерілілер. Күнне Антона Васырдатар. Артчы сұқонны састыр институтелік оғылыры реабилитациялыр кейін осқолы инспектордыр, оны полиция сұтрудниктер оғылырған анарас қаванына ғолен ұйталар. Ол күрдік қасылын ақсын ұйталар, правобой неделе чәртшізінен оғылыр негілейіне ғойдетір сұлылақ флайердыр оңырын тарғаталар. Бұл флайердыр болын оғылыр бәлерін ұрсылдыр. Инспектордыр қатары. Ол негір болына бейге бұл именно бәтеретттері, өрдер болық статияларға, арғы құғағанын тұғынан, табақ құғағанын тұғынан, оның болын административный Полиция дер доғыттыры ден көрі тұсқолыр негінен тірілі біті тірәттір лидер оғылыры түмсен арғыны табағы тұрыңыр бұт брошураларына ағын ер жоңы бертілі әділер. Бұл үрін маңдық флайердері жекерген ғызығынан оңырын тұрғап күттар. Команда өтір тоғыз кейі бар. Осқола хинен үлілі біт, хас болан дистаттарын ғанжа үлілі біт. Бұды дұтығынан көпсі бейтеген. Оның мүніктер әхіндер керей далу бітеген. Бүгін болланы бігі мүй вибираем жизін арғып ұтары флайердар түнгі тәдзау. Артшы сұқонны састыр институтелік оғылыр реабилитациялыр кейін көғілен ұйтар бұланына ғолет егер полициядар доғыттыры бүкірді көппетіне стақтық сығынан ұттанлар. Күнне Антонова, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Саха телевидениеда, Нюрба.